Hi everybody, moi aji apni khan osor te ahi ase. Moi etu situation tu address kuribo nimite thik homoi tu rukhi thakise. To prarthana kuri kena aro bhabana kura piche te apni khan osor aji ahi ase. Moi aji kun laga bi biya bhal kobole aha nohoi. Hoile bi etu misunderstanding tu clarify kuribole aro moi la mon te ki ase apni khan ke kobo karne moi ahishe. Moi etu situation tu ignore kura nohoi, moi bi apni khan la comments khan tu puri thakishe, bhal bi thakishe, aro apni khan bi biya kiman likhibole ase likhishe, kiman ami khan ke insult kuribole ase, ami khan ekla nohoi kena ami la family, moi laga faith, moi la relationship Isor logote, moi khan laga sob apni khan biya biya likhishe, aro moi ekla nohoi, Rembini aro Lee la bi enika biya likhishe apni khan, aro ami khan sob to ekdom affect hoishe apni khan la etu negative comments khan pra, aro bishi hurt hoishe. Moi aji aha to etu moikhan la fight to etu choreograph nohoi, stage nohoi, etu proof kuribole ahishe apni khan logote. Etu din te aha manu ase, witness to referee thakishe, officials khan MMA India pra ahishe, aro moikhan video bi evidence ase, ki hosa ase, ki hosa nohoi, sob tu sa manu dikhibo. Etu moikhan, ami khan la Apex Combat Championship laga channel pra joldi release kuri ase, apni khan bi dikhibo. Aro kunba tu news te bi dikhishe pare. Etu pra morom pra apni khan ke moi request kuri ase, aji moi laga side of the story tu huni dibi, aro skip na kuri kena last tak sai dibi. Moi kinika start hoise ami khan, moi etu beginning pra apni khan ke kobo, etu kisa tu kobo. August third week te etu Biohack Performance Gym tai khan ami khan music events khan ke ahi kena ami khan ke tai khan pra approach kurise. Tai khan tu MMA event tu poila pra kuribo koina plan thaki kena tai khan tu 30th of September te etu plan tu kurise. Inia kuri kena hoile bi tai khan tu kuri kena jai thakise. Fighter khan bi booking kurise. Hoile bi tai khan tu management la experience na thaka pra tai khan ahi kena ami khan ke request kurise, ekelogte kurile kinika kuri kena. To moi khan bi ekdam khushi paise. Kile koile MMA tu itia world te one of the most popular sports ase. MMA tu ekdam manu sob pra popular hoi ase dikhi kena. Aru etu nohoi kena ami Naga manu bi Isor morom pra bishi etu sports te excel kuri ase MMA te. Aru Naga ekla nohoi kena North East te bi itia ekdam bahar te jai kena India represent kura bi ulai ase ami khan. Etu karne ami khan bi, etu karne tu moikhan parise koile tu kile nakuribo koina ahise. Moikhan discuss kurise, ami khan entertainment bi halibo. Kile koile tu moikhan etu sports ekla hoi jaile tu khali sports etu MMA fans khan he ahe. Inia kurile tu limited hoi jai. Etu pra moikhan bhabna kuri sa tu this time tu ami khan olop alag type kuri kena fight khan khila majote ami khan masala khan, entertainment khan, music khan nishina aru exhibition matches khan hali sabo koina ami discuss kurise. Moikhan music karne moikhan Moko Koza, African Makshu aru Little Bomb ke DJ kuribo karne moikhan approach kurise, book kurise. Aru moikhan exhibition matches karne moikhan naam khan bisarise. Etu naam tu moikhan ula tu Liza ulaise. Kile koile tai tu poila moikhan tai etu, tai boxing training lua tu ami khan dikhi paise. Etu piche te ami khan tai Roadies pra jai kena aru ekdom tough maiki tai tu. Etu pra moikhan tai ekdom health enthusiast ekta ase tai. Etu pra tai ke moikhan fitness enthusiast, sorry. Moi tai ke approach kurise moikhan first. Tai ke moikhan 30th August te tai ke moikhan 5:52 PM te phone kurise first. Etu conversation tu 6:13 minute, 6.13 minute kotha koise. Tate ami khan tai ke approach kuri kena moikhan la concept tu koise, ami khan enika MMA khilibole ase, tate moikhan exhibition match khan halibole mon ase, celebrity nohoile bi enika influencers khan laga enika boxing match. Etu real MMA nohoi, boxing match la ena khilibole bhabna kuri ase koa logote tai para koise first word, "I'm a trained boxer." Ekdam tai bi khushi pai kena tai etu moikhan logote koise. Etu para moikhan toh ekdam khushi paise. Etu piche te moikhan para toh tai concept khan toh koise. Moikhan la bhabna toh enika ase, safety gear sob halibo, apni khan toh professional MMA fighter nohoi, etu para apni khan ke toh thing khan toh cholabo nadibo, khali hath hi boxing rules para aro certain etu full nakhili kena etu tailored kuri kena, suppose 3 minutes hi khilibo aro duita round hi khilibo, enika nishina etu rules khan banai kena khilibole la koise. Tai monjur hua para moikhan tai ke koise, "Moi apni la opponent bisari kena ahibo," koi kena ami khan next din te etu 31 August te Renbeni ke approach kurise ami khan. Renbeni ke approach kuri kena to kile approach kurise koile to Renbeni ke bi ami khan few years back tai etu Combat Academy te tai training loa laga video khan dikhi paise. To etu para ami khan tai ke approach kura tai first etu tai olop, tai to iman, ki kobo, tai olop doubt thakise. Kile koile tai injury para etia ulaise koise tai. Hoile bi tai koise ami tai bhabi sabo, enia kuri kena tai aro moikhan ke kobo koise. To moikhan Renbeni ke moikhan aro 1st September te 4:46 PM te call kurise. Tai ke etu time te moi la conversation to 8.24 minutes kotha koise. Tate moi para tai ke koise, apni la opponent to moikhan paise, etu Liza Roadies la to hobo koile tai, wow, ekdam tai bi shock etu aha to. Enia karne tai bhabi thaki na tai last te chalo, any for entertainment and for experience sake moi bi khelibo koise. Etu moikhan tai ke thanks koi kena, etu piche moi jai kena Liza ke call kuri kena right moment te tai laga opponent la to tai ke moikhan koi dise, apni la opponent to singer hobole ase ekta. Enia kuri etu piche te aro moikhan exhibition match aro etu Tonoto koi kena model ase, ami khan, tai Mister Altitude India khan etu khan sob jiti na thaka, etu aro singer Joshua Shohe, etu ke bi approach kurise. Enia karne moikhan exhibition main etu celebrity match la to etu duita match ready kurise ami khan exhibition match karne. Eneka kuri kena ami khan to promotion to shuru kuribole start hoise. To moi khan date 1 te tai jun ke kotha koa nishina agreement, virtual agreement to loi kena ami khan to verbal agreement to hoise. Moi khan to promotion to shuru hoise. By September 5 to moi khan to full on promotion start. Moi khan etu din te date 1 para tai jun ke koi dise, moi para apni jun photo khichibi aro eneka post khan to boxer khan nishina eneka na boxing khan etu khan kuri kena ami khan ke pathabi koise. To tai jun to date 9 te Liza to Renbeni pathaise, Liza ek din dui din piche te aro pathaise. Enia karne ami khan to poster khan to banai kena to ami khan to offline te to promotion shuru hoise ami khan to. Aro moikhan online te to moikhan to real fight khan hi kuri thakise. First te to online te to etu main fight khan, Musa khan nishina aro bahar para India manu aha khan, etu khan la moikhan to promote kuri thakise first te. Enia kuri kena ami khan to jai thakise. Aro moi ekta kobo mon ja to, moi khan, tai khan ki koise, apni khan trainer khan to apni khan sai lobi, moi khan para trainer la fee khan to ami khan dibo. To Renbeni bi tai yate bisari kena tai ekta academy Strike Fit koi kena ase, tate para tai kotha koi kena, tai khan para tai ke train kuribole Kohima te pathaise. Enia karne tai to date 5 para shuru hoise. Aro moi khan to etu Liza ke koise, Liza to etu time te moi jun phone kuran te, tai Nagaland te ahibole thakise. To tai para koise, moi ahi kena Nagaland para training lobo first plan to. Aro ahi kena tate accommodation bi chinta nakuribi, moi tate keni la kuri bohi jabo. Aro apni flight to kuri dibi koise. To moi flight to kuri dibo. Enia karne ahibi enia koise. Enia karne to moi khan to plan sob shuru. Enia kuri kena moi khan para etu fitness house ke moikhan approach kurise, Renbeni laga etu training karne moikhan sponsor kuri dibole. Enia kuri kena moikhan Urban Body Craft Gym ke moikhan para Liza karne approach kurise. To etu karne moi Kenny ke moi call kurisile. Kenny ke moi September 5 te 4:31 PM te call kurise, aru etu tu 2.47 minutes kotha koise moi jun Liza la etu sponsorship karne etu fight te. Sponsorship tu ki koi ase, etu fight khela la poisa nohoi, khali tai trainer la, tai la trainer la fee khan nishina nohoile bi tai kapra lagabole la etu khan te logo tahan la hali kena etu khan sai dibo paribo na naparibo kena tahan ke approach kurise moi. To moi 2-3 days rukha piche te Kenny para ami ke call kuri kena ekbar etu malik ke kotha koi sabi ke Aito Chophi, etu gym la malik ke. To moi date 11 te moi Aito ke call kurise, hoile bi duijon kotha kobo para nai. Enia kuri na bhai Aito Chophi to moi ke September 12:50 PM din te moi ke call kuri na moi jun 4.57 minutes kotha koise moi jun. Etu time te Liza la sponsorship karne kotha koi thakise, hoile bi tai koise, tai etu this year tai diktar hobo, kile koile tai tu station te nathakibo, tai out of the country jabo thakise, aru etu ekla nohoi kena Kenny bi etu time te tai out of station competition karne jabole ase. Etu pra tat this time tu Liza la sabo naparibo, hoile bi tai, he was kind enough, tahan la etu guest house khan tu ami khan ke tahan pra Liza ahile bohibo paribo nimite etu bi dise, aru eni training kuribole gym khan bi khuli dibo, etu tu koise. Etu koina moi khan tu jai ase, aru Liza pra tu tai, Liza bi tai etu tai Dimapur te moi khan huna hisab te tu tai bi yate Combat Academy aru ekta academy etu khan te bi tai kotha koise trainer karne, ena hoina ekta academy tu tai ke lobole la bi tai khan tu munjur korise. To moi khan tu Etu khobor khan huna tu moikhan tu tai bi training shuru hoise koina moikhan tu etu biswas, tai jun bi ena kurina jai thakise. To moikhan tu promotion tu kuri kena ahi jaise, ekdam offline te tu marketing khan sob kuri kena poster khan banai kena poster khan bi share kura start hoise ami khan WhatsApp khan te enika kurina moikhan tu berai ase. Etu time te 19 te tai call kurise ami ke, aru tai tu ekdam decision lobo napare kena tai confuse hoi kena tai call kurise. Tai koa tu moi la boyfriend khan aru team khan para tu kile koile kun bi nai yate tai ke sabole, ahile bi tai ke sabole kun bi nai, etu para naja hoi jabi. Aru tai la agency para bi tai tu eta model ase, tai la face khan te dagi khan ulai le, bruises khan hoile nohobo, etu para boxing tu khelibo nadibo. Aru tai etu time te tai shoot, etu fight din te tai shoot khan ase enika koise. To moi khan tu, aru etia tu 19 hoise, decision tu moi khan date 1 te loise. To poila para hoile bi age para koile ami khan alag manu hoile bi replace kuribole poster banai dise, already out hoise. Enia kuri kena moi khan tu etu promotion tu start hoi ase, to kinika kuribo na koina moi khan etu tai decision lobo na para para ami khan koise. To enia hoile tu suggestion moi khan ani kena kotha koise, mane moi jun kotha koise. First suggestion moi dia tu tai tu screenshot lagai na tai para share kura tu etu la kobole ase. Moi koise, ami khan promotion tu kuri kena ahise, etia tu back out kuribole tu ekdam diktar hoise etu para. To enika kuri kena jai kena face off din te etu apni tu shoot ase koise, to moi khan etu time te public khan ke to etu face off te tai to enia hobo para ahibo napara hoise, nohoile bi reason excuse kunba ekta concrete reason di dibo, aru amateur fighter ekta rakhi kena Renmini lo khelibo dile kinika, etu kotha ekbar discuss kurise. To tai bhabi sabo enia kurina to, aru next din to tai koise, tai aru ahibo koise tai. Tai to ahibo, tai fans khan ke luk pabo, tai fight nakhelibo koise. To moi khan bi confuse etu. Yate to decision to aru tari etu tai la face khan chola karne aru poisa lobo. Tai la promotion khan etu loa karne poisa lobo, aru tai ahibo, fans khan ke luk pabo, hoile fight nakhelibo. To moi khan bi confuse hoise. Yate to kotha ekdam namila hoise. To moi khan etu karne tai koise, to enia hoile to moi khan plan B ase enika, apni jodi ahibole ase koile to fight hi khelibi, hoile fight khelibi, choreograph kuri kena apni la agency para apni ke face khan te bruises khan dagi nathakibo lage koise. Etu para jodi Renmini para monjur hoile to choreograph matlab tu fight tu khelibo, hoile bi face khan nishina te namaribo, sparring khan apni duijon to advance para sparring khan practice kurise koile to you'll get used to it. Ini 2 din 3 din practice kore to ring te jam te to you'll get, you know, etu ekjon ekjon la etu jani kena khelibo para la enia kuri saile kine kone second option dise to na. Aru moi etu to manu ke nakobo, apni chinta nakuribi, apni etu tai la screenshot second la koi ase ne, etu to manu janibo nadibo, apni enia kuri saile kine kile koile moi khan tai ke, tai karne moi khan etu try kurise, tai la agency, tai ke blame kura bi nohoi na, moi khan Liza ke hoile bi tai la agency la demand aro etu tai laga etu kinika kuri na etu tai ke save kuribo lage, etu karne moi khan etu plan to anise. Aru etu piche te Renmini ke hudi sabo koise. To moi khan jai kena poila Renmini ke hudise, Renmini bi first etu ki misa bo, tai plan to khushi pa nai. Tai khushi pa nai hoile bi tai bi moi khan samjha piche te tai buji paise. Kile hoile Liza to ekta model ase, tai to etia ekta peak te ase tai laga. To tai shoot khan ase, tai la face khan etu khan dagi hoile to nohobo koina tai bi etu piche te manise. To etu para moi khan tai koise, tai ke apni duijon moi khan para jaga khan dibo, moi khan para trainer bi dibo, apni duijon etu training khan khotom hoi kena Nagaland te advance ahi jabi. Ahi kena apni duijon yate para practice khan kuribi, sparring khan kheli kena get to know each other, get used to each other punches, like, you know, face khan bi namaribo, body khan enia kurina apni duijon choreograph kurina stage kuri saile kinika enia koise. To tai jun bi monjur kurise. To etu piche te moi khan tai khan ki koise, to enia hoile to apni duijon to 19, 17, 27 bar to ahi jabi. 27, 28 to at least practice kuri kena 29 rest kuri kena 30 te khelibi koise. To enia kuri kena to etu khan to acha koise, tai khan bi manise. Aru moi yate ekta add kuribole mon ja to, moi khan etu trainer khan la fee bi ami khan para dise. Liza to tai la trainer bi Priyanka Chopra laga etu Mary Kom la film te Priyanka Chopra ke shika wala trainer ke tai training lobo koa para moi khan poisa bi etu hisab para tai ke pathaise. Aru moi khan tai ke tai laga gym te jabole, tai sobse bhal wala te jabo koa para gym la fee bi di kena tai ke training lobole dise. Aru moi khan age te koa nishina Renbeni la bi moi khan etu para training fee khan di kena, trainer fee di kena train lobole dise. Ami khan kobole mon ja to ami khan misa misi fight organize kuri thakile ki karne ami khan enika poisa phelai kena real fighter khan ke, real boxer khan ke tai ke training dibo. Apni khan etu bhabi sabi. Ami khan etu apni khan ke thoka nohoi, ami khan toh hosa la plan kuri kena aise. Hoile bi circumstances pra enika hoa pra ami khan etu plan, etu khan kura shuru hoise. Moikhan 22nd September te fight waiver sob fighters ke pathaise. Fighter waiver and release of liability koa toh etu contract ekta ase. Etu toh dunia te extreme sports khan enia khila sob te etu niyom toh cholai. Yate ki ase koile toh waiver te enika sign kore, moi aji fight khila toh, moi participate kura toh kun bi moi ke joborsti kura nai, moi nijor monjor pra ahise. Aro aji khili kena moi jokhom hoile bi, moi morile bi, moi hath theng bhangile bi, kun la galti bi nai. Moi organizer khan ke blame nadibo, moi la opponent ke blame nadibo, referee khan, official khan ke. Aro release of liability te toh etu liabilities khan eku nathakibo nimite. Moi aji jodi etu participate korise, etu participate kura nimite moi kiba loss hoise, moi damage hoise, moi ki ki moi laga upor te ahile bi moi galti tu moi organizer khan ke nadibo, moi la participants khan ke nadibo, moi la opponent khan ke nadibo karne etu sign kuribole de de tate. Etu nishina aro bishi ase. To etu aji dikhi pai ase, tai jon la signature khan dikhi ase na. To moi khan 22nd te patha to Renbeni to 24 te pathaise. Aro moi khan poila pra koi dise, waiver sign nakura tak to moi khan payment bi nakuribo, flight ticket bi nakatibo. To etu pra waiver sign kurise. Aro Renbeni la to moi khan advance payment to di dise. Aro Liza karne to moi khan rukhi thakise. To tai to, tai training te busy thakise pare tai. To moi khan waiver to mangile tai to nade, tai training te ase, kali porsu enia kurina ja to moi khan to doubt hobo pra moi khan to backup fighter bi rakha shuru hoise etia to. Etu jodi tai etu sign nakurile to moi khan to risk nalobo koina ekta amateur fighter ekta Renbeni logote by chance nahise koile to mentally moi khan bi ready kurina to kotha bi koise, prepare kurina rakhise. Renbeni bi koina tai bi mentally prepare rakhise. To tai jon la plan hisab te to 27 te ahibo, 27 te tai jon bi Dimapur punchibo, 27, 28 to practice kuribo tai jon. Enia kuri kena tai jon choreograph kurina, sparring kheli kena, 29 rest kurina, 30 te khelibole etu plan thakise. Hoile bi 26 night te rukhi ase, moi tai la flight ticket katibole iman tak kura nai tai. Tai busy thakise, tai to gym te ekdam intensive thakise pare. To moi khan 27 hoi jaise. 27 te bi tai ke mangi ase, tai rati te tai samphale sign, tai gym jai kena ahi kena sign kurise. Etu piche te moi khan rati pra 28 la tai la flight kati kena tai ke 50% payment tu di kena tai ke anise. To etu time ulabo napara nimite tai jon etu rati bi khali 2 ghanta hi kuribole parise. Etu whole session tai jon fight nakhila kene. To tai time dibo napara hoise, time te ahibo napara pra tai jon to unfortunately khali 2 ghanta hi kuribo para pra etu to execute kuribo napara hoise etu choreograph la to. Enia kuri kena date 30 te fight day ahise. Ami khan event to jai ase, main fight khan to kheli ase, beach te entertainment masala khan to gana khan ahi ase, aro first etu exhibition Joshua aro Tonoto khelise. Enia kuri kena beach te aro tai jon la match ahise. Tai jon la match aro unfortunately rules break kurise. Rules khan break kuri kena aro etu rule khali duita round hi khelibole thakise. Etu bi duita round bi nohoi kena quit kuri kena khotom hoi jaise. To etu khotom hoa piche te tai jon bi ahise ami khan logote, hoile bi eku complain ana nai, eku bruises khan, eku injury la ami khan ke koa nai. Tai khan eku, etu pra ami khan Isor ke thanks, aro ekdam khushi thakise, aro moi khan toh tate pra ekdam khushi pai na, eni sob thik thak ase bhabise, kile bole aro etu Sunday bi ahi kena moi khan ekelogte hang out kurise, ekelogte stall te bi ekelogte bohi thakise. Enia kurina next din te moi khan bhal pra Renbeni ke see off kuri dise, Liza ke bi moi khan morning te moi khan Innova ekta hire kurina tai ke airport pohonchai dise. Aro tai etu Delhi punchi kena tai nijer tai moi khan ke bhal pra punchise de koi kena tai message bi kurise. To ami khan toh ekdam khushi pra moi khan toh mon te eku bia thaka nai. Ami khan toh Isor ke thanks, sob participants ke thanks di kena enia kurina moi khan la program toh success hoise de koina ami khan toh age jaise. To moi khan payment toh 50% aro dibole thakise, advance pra moi khan tai ke request kurise, at least ek hapta rukhi dibi, kile hoile ami khan la transaction khan aro ami khan la audit kura piche te dibo. Etu piche te moi khan tai ke moi khan poisa toh payment kurise, tai jun ke bi dise, enia kurina Liza pra tai thanks dia, tai pra moi khan ke message dia etu bi dikhibo pare. To moi khan toh ekdam khushi pra moi khan toh khotom kurise. Enia kurina toh ami khan toh etu event khotom kurina toh next event karne ami khan toh prepare kuri kena toh ja ase aro ami khan. To moi date 19 te moi call paise, uthabole para nai. 20 te call kurise, moi koise, moi text kurise. Moi la bhai la shadi ase, moi, I'm very busy. morom pra, let's talk some other time. Apni dikhibo pare, moi eku ghosted kura nai. Etu moi ghosted kura la, moi pra tai ke ignore kurise kura la, etu la topic te kobole ase. Moi Lisa ke aji moi maaf mangi mon ase. Apni pra jodi moi pra eni apni ke feel kuribo dile bia napabi. Hoile bi moi bi moi la reason thakise. Ami apni ke eku ghosted kura nai. Apni ke eku ignore kura nai. Moi eku apni la bia bhabona eku kura nai de. Etu karne apni ke koi ase. Enia bhabona kurise koile maaf kuri dibi, bia napabi. Hoile bi reason ki ase janibo dibo mon ase. Moi etu shadi te busy thakise, 20 tak, 21 morning tak tu kam kuri ase, 21 evening te moi concert thakise. Hope Academy te. Apni khan dikhibo paribo moi la social media te. 21 te moi concert di kena itu rati te moi Guwahati polabo lagise. Moi la father in law, maiki la baba, unfortunately cancer patient. To cancer fight kuri ase. Jaina tai ke log pabole jaise. Jaina uncle logote bohi thakise. Itu time te tai 23rd te bi tai moi last te likhise message. 23rd te bi moi ke text kurise tai. Hoile bi moi itu time te toh ki misa kobo. Bimar manu logote ase moi, moi la personal itu phone khan sob toh moi chari kena thakise. Ena kurina moi la maiki muijon toh 24 te upai nathaki na ahi jaise. Kile koile 25, 26 aru event thakise ami khan toh. To 25 te Magnum Opus thakise, 26 te K-pop event. To apni khan jane event kura toh kiman busy thake. One night ahead pra ami khan toh production khan shuru kure, one night ahead pra pura ready kura toh ena kurina 26 tak saas lobo napari na kam kurise. Ena kurina 27 morning te aru unfortunately khobor ahise, uncle la bacha morise. Tari jai kena itu piche te aru Sunday toh moi la teacher laga, moi la staff la, colleague la shadi. Itu shadi hali kena itu rati moi busi ase. Moi itu personal problem khan toh kobole mon nai hoile bi apni pra moi itu intentionally apni ke ignore kurise bhabi thaka pra moi apni ke explain kuri di ase de. Moi 27 night te moi busi jaise. Kile koile moi laga grandmother last year unfortunately maiki muijon honeymoon ja time te mori jaise. Muijon toh funeral bi attend kuribo para nai. Itu pra itu sal toh ki ki hoile bi jai kena grandmother laga first anniversary toh bosti te prarthana kuri kena mourning period toh tate family lo thakibo kena 27 rati te punchi kena khandan logote ekdum mon dukh pra prarthana kuran te video toh ahise. Ekdum shock paise. Ami khan toh eku mon la bhabona te toh eku bia eku thaka nai. Ami khan toh enika apni moi khan ke bia pa toh najane. Moi khan toh ena kurina moi morning te moi apni ke kotha nakoa age te age Kenny ke kotha kobo ekbar ena bhabona kurise. Kile koile toh moi Kenny ke jana piche te he apni ke janise. Apni toh moi Kenny ke moi la talk show te matan te apni ahise, tar pra apni ke janibo parise. Itu pra Kenny ke moi pra text kurise morning 5:30 te, "Bro, morom pra apni uthise koile ekbar moi ke call kuri dibi." Ena kurina moi rakhi dise. Itu rati aru moi toh itu anniversary khotom hoi kena, death anniversary khotom hoi kena moi toh Kohima te aru concert karne polaise. Itu rati te aru Kohima te moi concert thakise, The Garden te. Concert di kena hotel puncha logote video toh dikhise apni laga aru tate Kenny pra moi tai ke text kurila toh itu koi dise. To itu pra itu toh nohobo, etia enia kuri thakile toh itu enia kurina, itu toh spiritual battle nishina ase, itu pra prarthana kuri kena itu piche te itu fasla kuribo. Enia koi na, itu piche pra toh moi laga maiki, moi laga ama baba, moi laga friends team khan toh, moi khan toh prarthana kuri kena itu piche te he itu ki ki hoile bi, you know, age jabo koi na enia prarthana kuri kena ahi kena aji itu video banai ase. Aru moi aji public khan ke kobo mon ja toh moi thoka nai de, kun ke bi thoka nai, misa koa nai moi. Moi toh itu apni khan karne, Isor karne moi aji iman dur ahi ase. Itu moi kile apni khan ke moi thokabo? Apni khan thokai na kot jabo? Aru moi khan toh event toh itu ekbar hi nohoi toh kuri kena aru jai thakibole ase, gana kuri thakibole ase, talk show kuri thakibole ase. Ekta moi bi choto moto hoile bi public figure ase. Moi manu ke thokai na moi kuti jabo? Moi eku enika bhabona intention thaka nai. Age te koa nishina suggestion khan dise, yes, because of the circumstances. Hoile bi moi khan enia kurile bi itu khan eku apply kuribo para nai. Aro apni khan aji huna khan pra bujise, kunba bujise na buja nai, hoile bi moi prarthana kura toh apni khan sob aji bujise koina koi biswas ase. Aro moi apni khan ke etia request kuribo mon ja toh, morom pra aji pra etu ses kuri dibi etu la. Etu pra moi la bi, Renmini la bi, Liza hobi, kun la bi, morom pra bia bi nakobi, bhal bi nakona, yate pra chari dibi. Oi, ami khan sob poncha naponcha manu ase. Ami khan galti kurile ami khan ke maaf kuri dibi. Hoile bi ami khan sob toh manu ase, ami khan bi etu mental problem etu apni khan bishi effect hoise. Etu para morom rakhi, etu para khutab kuri di kena, ki ki hoile bi ami khan tinjon majo te moikhan private para, moikhan personal para ami khan etu settle kuri lobo. Etu para apni khan tu etia tu morom para etu interfere na kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase. Huna manu sob ke thanks ase, apni khan iman time loi kena huni dia manu nimite. Aru ami khan family tu apni khan karne hodai prarthana kuri thakibo, apni khan sob karne, aru morom para support kuri thakibi koina koi ase. Apni khan sob ke thanks.